2026 елдың 1 сентябрынан Рәсәй мәктәптәрендә гарәп теле өйрәнелә башлай. Тиешле программа әзер. Был хакта Рәсәй мәгариф министры Сергей Кравцов белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы, филология фәннәре докторы, профессор Ләйлә Хөсәйнова. Һаумыгыз. Ләйлә Мидхатовна, шулай итеп, яңалыктар мәгариф өлкәһендә яңалыктар килүен дәвам итә. Шуларның бере бына 2026 елның 1 сентябрьнән гарәп телен өйрәнү. Башкорт филология факультеты, ул филология факультеты буларак ошо көнсыгыш телләрен өйрәнүгә лә зур игътибар бирә шикелле. Бармы белгечләр? Бик дөрес әйтәсез, ысынлап та яңалыктар үзгәреп тора. Буның менә килешеп була, чөнки илебезнең киләсәге ул бүген парта артында утырган укучы, әйтәгә инде ул безнең студент. Һәм телде белгән кешенең мөмкинлекләре бик күп. Бүген көндә гарәп телен өйрәнү бик мөһим. Һәм был яһәттән безнең Башкорт филология факультетында әзерлек эшләре күптән бара ине, чөнки тәҗрибәбез бар. Башкорт гарәп төркеме, бага төркемдә безнең бар ине. Һуңгы елларда без аны яңарттык, хәтта бер юлы гарәп теле һәм инглиз теле өйрәнү мөмкинлеге биргән юнәлештә аскайнык. Һәм быелгы елда ла ошо тәҗрибәне кабатлайбыз һәм берничә ел элек ошо көнсыгыш телләргә мөрәҗәгать итүебез үзебезнең дөрес күзаллавыбызны күрһәтте. Димәк, без мәгарифтең пландарын, унияттерин белеп эшләгәнбез дип әйтеп була. Һәм ысынлап та мәктәпләрдә әгәр дә гарәп теле буенча дәресләр индерелә икән, без әзерләгән белгечләр, укытучылар, улар инде мәктәпкә барып, балаларга, укучыларга гарәп теленнән дәресләр үткәрә ала. Ягъни улар әле үк әзер белгес эшләйләр улар мәктәптә. Әзерләп сагарган төркемнәребез дә бар. Беренче, икенче курста һәм өченче курста укып утыргандары бар. 4тә 5тә без икенче юнәлештә алгайнык. Хәтерләһәгез, 20-нче елда Башкортстанда башкорт теле укытучыларының тәүге форумы булгайны һәм ошо форумда бик дөрес фикер әйтелгәйне. Үзебезнең илебезнең республикабызның башлыгы тарафыннан башкорт телен өйрәнүде, туган телләрне өйрәнүде балалар баксасыннан башларга кирәк дип, һәм без 20-нче, 21-нче, 22-нче елларда башкорт теле әдәбияты башлангыч класслар, башкорт теле әдәбияты мәктәпкәчә белем бирү, башкорт теле әдәбияты мәктәпкәчә логопед юнәлешләре буенча алгайнык. Менә быелгы елда, алдагы елда ошо төркемдә сагарабыз. Улардан һуң инде без ошо көнсыгыш телләрне яңадан тергедеп, яңа кимәлдә яңа программалар әзерләп, башкорт гарәп төркеме, башкорт кытай төркеме, инглиз кытай төркеме, инглиз гарәп төркеме, шундый юнәлештәр буенча белгечләр әзерләй башладык. Көнсыгыш телләргә игътибар, димәк. Кабул итү шартлары ничек? Буны әлеге вакытта кабул итү кампанияһы бара, укучылар әгәр дә абитуриентлар әгәр дә теләге булһа, бердәм дәүләт имтиханнарының кайһыларының хезмәтләрен кабул итәһегез? Быелгы елда шулай ук берничә программа тәкъдим итәбез. Мәктәпте тәмамлаган, шулай ук колледж яки техникум белеме булган, дипломы булган абитуриентлар өчен иң беренче әлбәттә без башкорт филология факультеты буларак башкорт бүлекләренә программа тәкъдим итәбез. Традицияга халынган, хәзер инде һорау белән кулланылган башкорт теле һәм әдәбияты, рус теле, классик юнәлеш дип әйтергә кирәк, чөнки элек-электән ошо юнәлеш булды. Совет заманынан калган юнәлеш ул. Икенче юнәлеш башкорт теле әдәбияты, инглиз теле. Инглиз телен һораучылар шулай ук бар. Мәктәпләрдә инглиз телен һәйбәт дип куйган, шуңа күрә бу юнәлеш теле ситкә куймайбыз. Һәм быелгы елда яңа кабул итәбез башкорт теле әдәбияты гарәп төркеменә. Башкорт теле әдәбияты кытай төркеменә кабул итәбез. Һәм бына 3 ел элек башлагайнык яңа юнәлеш ине ул. Хәзер шулай ук ниндидер дәрәҗәле үзен һынауда үткән инглиз теле гарәп төркеменә ябып. Ягъни гарәп төркеме икәү буласак, башкорт гарәп төркеме һәм инглиз гарәп төркеме буласак. Полилингваль юнәлешле укытучылар әзерләйгез, димәк. Әлбәттә, филологлар күп телле булган вакытта уларның мөмкинлекләре күп. Шулай булырга тиеш тә ул. Бердән үтәре өчендә студент вакытта телләрне сагыштырып өйрәнү, сагыштырган вакытта уның ыңгай һәм кире яктары охшаш һәм айырмалы яктары күренә. Шуңа был яһәттән артабан инде эшкә урынлаштыру ягыннан да ярдәм булган өчен без гадәттә һәр бер абитуриентка кәмендә 2 юнәлеш, 2 белгечлек бирәбез. Буны һәр әйттегез, техникум колледжда тамамлап килгән абитуриентларны кабул итәбез дигән, уларга кагылышлы хәзер үзгәрешләр бар. Барыһын да кабул итә аласызмы? Барыһын да кабул итә алмайбыз. Быелгы елдан башлап сикләүләр бар. Шулай да педагогик юнәлештәге белгечлектәргә мөмкинлекләр зуррак.
сикләүдәр әҙерәк, шуға күрә уларҙы шәхсән үҙҙәре килгән ваҡытта йәки консультациялар ваҡытында белергә мөмкин. Мин имтихандар тураһында ла әйтеп китергә теләр идем. Әгәр дә башҡорт теле менән бәйле йүнәлеште һайлайһығыҙ икән, башҡорт теле әҙәбиәте рус теле, башҡорт теле әҙәбиәте инглиз теле, башҡорт теле әҙәбиәте ғәрәп һәм ҡытай телдәрен һайлайһығыҙ икән, беҙ уҡырға ингән ваҡытта мәктәп балалары өсөн рус теле буйынса һәм йәмғиәт өйрәнеү буйынса берҙәм имтихан һөҙөмтәләрен ҡарайбыҙ, егет тип әйтәбеҙ бит инде, һәм үҙебеҙҙә онлайн форматта башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән имтихан тапшыралар. Әгәр дә инде инглиз теле ғәрәп төркөмөн һайлайҙар икән, ул ваҡытта 3 предметта тик берҙәм имтихан һөҙөмтәләре буйынса бара. Рус теленән имтиханды иҫәпкә алабыҙ, йәмғиәтте өйрәнеү, һәм өсөнсөһө унда һайлау буйынса йә рус әҙәбиәте, йәки инглиз теле. Яғни шуларҙың араһында ошо өсөһө тапшырылған икән, конкурста ҡатнаша алалар. Әгәр дә инде уҡырға ингән студент, абитуриенттың ҡулында диплом икән, колледжда яки техникум тамамлаған диплом икән, улар тулыһынса 3 имтиханды ла үҙебеҙҙә тапшыралар. Онлайн форматта беренсе имтихан тест форматында бара ул рус теле буйынса, икенсеһе йәмғиәтте өйрәнеү буйынса, һәм өсөнсөһө ул беҙҙең педагогика нигеҙҙәре тип атала. Шулай уҡ үҙебеҙҙең уҡытыусылар тарафынан әҙерләнгән ошо йүнәлештә тапшыралар. Һәм башҡорт теленән, әгәр башҡорт бүлеген һайлайҙар икән, ул ваҡытта инде башҡорт теленән бирәсәктәр. Инглиз теленән булған ваҡытта рус әҙәбиәте булырға мөмкин. Инглиз төркөмө менән бәйле, инглиз ғәрәп төркөмө менән бәйле, унда уларҙың әҙерәк һайлау мөмкинлеге бар. Башҡорт теленән берҙәм дәүләт имтихан тапшырыу мөмкинлеге лә бар. Хатта яңылыҡтар таҫмаһында бер нисә уҡыусының юғары балға тапшырғанын да күреп ҡалдым быйыл. Бына төрлө олимпиадаларҙа ҡатнашҡан, конкурстарҙа ҡатнашҡандарға ниндәйҙер ташламалар бармы? Өҫтәмә балдар, бәлки өҫтәйһегеҙҙер? Әлбиттә, уҡырға ингән ваҡытта һәр бер бал ул хәл иткес ролгә эйә бит инде. Шуға күрә ошо әйтелгән имтихандарҙан тыш, үҙебеҙҙең имтихандар булһынмы, йәки берҙәм дәүләт имтихандары булһынмы, ошонан тыш йыйылған балдарға быға тиклем уҡыу барышында төрлө олимпиадала ҡатнашып еңеү яуҙаған икән, улар өҫтәлмә бал бирә. Әгәр дә үҙебеҙҙең Аҡмулла олимпиадаһында еңеүсе булған икән, йәки республикала үткәрелгән төбәк ара олимпиада, башҡорт теле әҙәбиәте буйынса олимпиадала ҡатнашып призер дипломы алған икән, уларға максималь бал өҫтәйбеҙ 10 бал. Ғөмүмән 10 балдан артыҡ ярамай, 10 бал максималь бал өҫтәлә. Әгәр дә инде Аҡмулла олимпиадаһында ҡатнашып призер булмаған түбәнерәк икән, ул ваҡытта 5 бал буласаҡ. Тағында беҙҙең Төньяҡ-Көнбайыш көнсығыш олимпиадаһы бар. Ул олимпиадала ҡатнашҡан, башҡорт теле буйынса ҡатнашҡан студент абитуриенттар бар икән, уларға 5 бал өҫтәлә. Әйткәндәй, бына был балдар уҡырға ингән ваҡытта ғына ярҙам итеп ҡалмай, уҡырға ингәс 1 сентябрҙан бына ошо олимпиадала ҡатнашҡан, призер булған еңеүселәргә өҫтәлмә стипендияла ҡаралған. Өҫтәп әйтеп китәйем, асыҡлап әйтеп китәйем, быйылғы йылда Аҡмулла олимпиадаһында, шулай уҡ республикалағы башҡорт теле буйынса төбәк ара олимпиадаһында еңгән уҡыусыларға хәҙер инде студент булып киткәс 10 мең өҫтәлмә стипендия түләнә инде. Әгәр дә еңеүсе булмайынса ҡатнашыусы була икән, ул ваҡытта кәмендә 2 мең ярым, хатта 5 мең булырға мөмкин инде, үҙҙәренең балдарынан сығып өҫтәлмә стипендия бирелә. Шулай уҡ Төньяҡ-Көнсығыш олимпиадаһында ҡатнашҡан, еңгән уҡыусыларға ла өҫтәлмә стипендия булдырылған. Һәм ул бик студенттарға ярҙам булды, тип әйтәм. Эйе, өҫтәп шуны әйтеп китәйем, менә былтырғы йылда шундай беҙҙең студент булды. Бик матур ғына уҡый бирей, 5-кә генә уҡый бирей. Әгәр дә олимпиадаларда, 3 олимпиадала ҡатнашҡан икән, һәр олимпиада өсөн айырым түләнә, өҫтәлә, улар ҡушыла. Аҡмулла олимпиадаһы өсөн айырым 10 мең алалар, төбәк ара олимпиада өсөн тағын да өҫтәп 10 мең алалар, һәм Төньяҡ-Көнсығыш олимпиадаһын шулай уҡ тағын да өҫтәлмә була. Улар ҡушыла, улар берһен-берһе алмаштырмай. Бик яҡшы студенттар өсөн, бик яҡшы ярҙам шулай. Уҡырға ингән ваҡытта балдарҙы ҡушып булмай, ундан артыҡ ҡушып булмай бит инде. Уҡырға ингәс стипендия ваҡытында улар бөтәһе лә иҫәпкә алына. Тағы ниндәй үҙгәрештәр тураһында һеҙ иҫкәртергә теләр абитуриенттарҙа? Иң элек, әлбиттә, мөмкинлектән файҙаланып ҡалырға кәрәк. Йылдағыса быйыл мәктәпте тамамлаған балаларға, былтырғы йылда тамамлаған балаларға, һәм бәлки унан алда тамамлағандар да әле үҙҙәренең ошо имтихандарын файҙалана ала бит инде. Ваҡытында документтар тапшырып ҡалырға кәрәк. Әгәр дә беҙ үҙебеҙҙә өҫтәлмә имтихан алабыҙ икән, беҙҙең документтар тапшырыу ваҡыты сикләнгән. Бына дөйөм алған ваҡытта ғөмүмән вузға инеү өсөн 25 июлгә тиклем булһа, беҙ 20 июлгә тиклем менә алабыҙ. 20 июлдә башҡорт филология факультетына уҡырға ингән, башҡорт бүлегенә ингән
һәм өстәлмә шулай колледж техникумдан килгән абитуриентларга документтар тапшыру тукталасак. Чөнки без 20-нән 25-нә тиклем үзебезнең эске имтиханнарны алып өлгерергә тиешбез. 25-ндә тулыһанса документтар кабул итү тамамлана, шул вакытта уларның үзебездә тапшыра торган имтихандардың балдары булырга тиеш. Улар тигерләнеп, исемлеккә инеп утырырга тиештәр. Шуны онытмаганнарны, үкенечкә каршы кайһы вакыт киләләр, без 25-нә тиклем документ тапшырырга дип аңлагайнык дип, менә безнең факультетка тәгаен генә килгәннәр, зинһар 20 июльгә тиклем документларын тапшырып өлгерһендәр. Документларны быел тулыһанса дип әйтерлек онлайн форматта тапшырабыз, кабул итәбез. Шул ук вакытта, әгәр теләгегез бар икән, килергә мөмкин, чөнки интернет еш кына насар эшләп китә бит инде. Әгәр безгә киләһегез икән, безнең консультантлар менән, секретарьлар менән үзебезнең вузда, Акмулла университетында документларыгызны онлайн форматта, госуслуга дип әйтәбез инде, дәүләт хезмәтләндерү аша документларыгызны алаһыгыз. Үзегез менән паспортыгызны, СНИЛС һәм башка документларыгызны алырга онытмагыз. Еш кына һорайлар, уныңла өстәп китеп әйтеп китәм, чөнки безнең телевидениене караучылар бик күп, сезнең ярдәмегез белән бик матур һәйбәт абитуриентлар килә, шуңа күрә без сезгә рәхмәтлебез. Медицина буенча справкалар әлеге вакытта кирәкмәй, чөнки әзрәк вакыт алалар. Район үзәгенә барып, медосмотр үтәбез дип вакытларны алалар, уларын һоңрак укырга иңгәс эшләү мөмкинлеге буласак. Шуңа күрә менә ошо аналарда кулыгызга аттестат алаһыгыз икән, алдагы аннан килеп, вакытында документларыгыз тапшырып калыгыз дип әйтмәкчемен. Зур рәхмәт кәңәшләрегезгә, безнең абитуриентларга, һезнең әйткән теләкләрегез һәм кәңәшләрегез файдалы булгандыр дигән ышаныстабыз. Уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Әйендә абитуриентларга уңышлар теләйбез.